Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ gaˬ la leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a te ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ hawehꞈ awˬ haˆ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e, awˬ pfuhˍ awˬ pi ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na law k'o, awˬ pa awˬ e awˬ pfuhˍ awˬ pi te laˇ, peꞈ laˇ, piˇ laˇ k'oˆ ve chi yawˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ hk'e leh, awˬ pa awˬ e a htoꞈ ma k'oˆ chehˇ kaꞈ a yeˇ maˇ te, awˬ pfuhˍ awˬ pi a htoꞈ ma k'oˆ chehˇ kaꞈ yawˇ a yeˇ maˇ te leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ te gaˇ ve yawˇ taˇ peuˬ teˇ te k'ai law k'o, awˬ pa awˬ e leh awˬ pfuhˍ awˬ pi yawˇ haꞈ piˇ tuˬ ve chi yawˇ maˇ g'a. Yawˇ haꞈ te piˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ a yeˇ maˇ te ve pa taw, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo lawˬ yuˬ maˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui maˇ g'a. A ma pa taw leh le, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ, yaw taˍ laˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ, a yeˇ maˇ te leh, ngaˬ hui te gaˇ ve ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve pa taw ngaˬ hui maˇ g'a ve k'o, oˇ hk'e te leh maˇ k'awꞈ g'a laˇ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aw e te ve le G'uiˬsha k'awꞈ deˇ ve, G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve le. A lo teˇ pawˆ pawˆ k'o Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ te gaˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o bon kaꞈ maˇ ca lawˬ, teˇ pawˆ pawˆ k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ kaꞈ maˇ te-o tehꞈ oˇ hk'e dawˇ ve le. Ngaˬ hui nyi ma luˬ ve naˉ, G'uiˬsha chi chi hk'e kaꞈ maˇ ga laˇ law, G'uiˬsha chi chi hk'e kaꞈ maˇ piˇ laˇ law chi hk'e dawˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, ปัญหา awˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, ปัญหา awˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve. Cha kuiˬ chi awˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve. Cha kuiˬ chi awˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ na ve pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve chi ngaˬ hui sho k'ai ve naˉ. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aw peuˬ hk'oˆ lo bon maˍ leh awˬ leh meuˇ peuˬ la hpawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve hk'e le shuˍ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ, shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve shuˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve, nawˬ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ, 30 pun, 60 pun, 100 pun awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ na yuˬ leh maˇ haꞈ yuˬ ve k'o, haˉ pui shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ nawˬ sho k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aˇ hteꞈ heuˆ gaˇ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aˇ hteꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ nawˬ shawˍ laˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a ve, ngaˬ hui chaw yaˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ hpfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te laˇ taˍ ve htaꞈ hk'a na yuˬ hk'a na g'a hk'a shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ shawˍ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ leh nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, nawˬ k'awꞈ shawˍ laˇ ve hk'e, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ leh gaˬ la-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ la leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ la tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ htaˇ, nawˬ chi teˇ shiˉ bon maˍ ve awˬ g'aˇ piˇ ve hk'aˬ hk'e teˇ tawn leuˆ-a ve le tehꞈ k'oˆ leh, suhˍ tawˆ ve le, maˇ heˆ law k'o suhˍ jawˇ ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ suhˍ yaꞈ ve awˬ lawn, chi teˇ shiˉ oˇ hk'e ve leuˆ-a ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Oˇ, nawˬ leuˆ ve bon maˍ hkawˇ leuˆ-a ve chi cawˇ law le ceˇ hk'e, a ma pa taw cawˇ ve le k'oˆ leh yawˇ k'awꞈ na piˇ-a leh, chaw bon yehˬ awˬ paˇ keu chehˇ chi hk'aiˉ leuˆ awꞈ teˇ te leh le, suhˍ teˇ tawˆ leh, hk'e k'o nawˬ yaꞈ nyi chi suhˍ tawˆ ve maˍ te ve law tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ guiˇ laˇ ve, k'oˆ laˇ ve chaw cawˬ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Zaˍiˉluˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ ve yaˇ miˇ naˬ leh suh la paˇ neˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ geh ca lawˬ hkawˉ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ca lawˬ hkawˉ la ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a mawˬ g'a hpfuhˇ ve teˇ htaˇ, Zaˍiˉluˆ ve yaˇ miˇ chi ve htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, gu na-e piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. K'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh chaw g'aꞈ yuˬ maˇ jaˇ ve pa taw leh, beuꞈ to hehˆ to caꞈ to chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ k'o law k'o beuꞈ to hehˆ to caꞈ to chehˇ ve, Htaiˇ hkawˇ k'o เบียดเสียด le. Beuꞈ to hehˆ to caꞈ to chehˇ ve. Oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ suhˍ yaꞈ chehˇ ve 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ suhˍ yaꞈ chehˇ ve chaw laˬ leh awˬ hk'e leh yawˇ ve aˉ poꞈ htaꞈ ca htawˇ la ve. Yawˇ ve aˉ poꞈ htaꞈ tawˆ leh yawˇ suhˍ yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ cawˬ haˉ na-e ve, yawˇ awˬ to shiˍ ve k'oˆ ve le awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ to hpehꞈ ve pa taw, oˇ hk'e hpehꞈ laˇ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ tawˆ k'ai ve k'oˆ ve, teˇ pawˆ nu k'ai k'o Yeˍsuˆ awˬ to kanˇ paˆ maˇ cawˬ le tawˆ k'ai-o pa taw leh, chi hk'e maˇ heˆ le laˇ awˬ hkawˇ chi, yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ tawˆ e leh chaw naˬ haꞈ shaˉ laˇ ve yawˇ jawˬ ve pa taw leh, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh, yawˇ htaꞈ htawˇ ve a shu le. Awˬ laꞈ g'awˇ anˇ ve yoˬ. A lo lo Yeˍsuˆ hk'e chaw hk'e ma ma nawˬ htaꞈ beuˆ toˇ dawꞈ toˇ hehˆ toˇ chehˇ ve, hk'e nawˬ htaꞈ htawˇ ve chaw a shu le k'awꞈ na laˇ ve, chaw ca hk'awꞈ maˇ g'a-o k'oˆ gaˇ ve naˉ awˬ laꞈ g'awˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ htaꞈ beuˆ chehˇ dawꞈ chehˇ ve htaꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Lehˬ yawˇ ve aˉ poꞈ htaꞈ peuˬ nyi ma pfuhˇ leh hk'a dehꞈ htawˇ la ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ na chehˇ ve. Oˇ htaˇ yaˇ miˇ ma haꞈ shaˉ ve htaꞈ g'a piˇ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ lawn chi ve Yeˍsuˆ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve yawˇ g'a mawˬ pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ laˇ ve ceh yawˇ kawˆ chiˇ leh venˇ leh awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ ca k'oˆ la ve, ca hkanˍ yuˬ la ve tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh meuˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yonˍ ve pa taw leh nawˬ na-e la ve yoˬ. Chehˇ sha la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon naꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ suhˍ yaꞈ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ haꞈ shu ca lawˬ piˇ la leh yawˇ k'ai leh shu loˍ ve shu lawˬ laˇ ve hk'e ca te piˇ tuˬ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma suhˍ yaꞈ chehˇ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ yawˇ geh lo laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh yaˇ miˇ ma chi ve ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, suhˍ yaꞈ chehˇ ve yaˇ miˇ ma chi ve chaw, yawˇ awˬ to yawˇ maˇ chehˇ sha leh yawˇ awˬ to yawˇ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ hpehꞈ, hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ hpehꞈ leh shu hk'e le maˇ heˆ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chi yaˇ miˇ ma chi yawˇ awˬ to yawˇ shiˍ ve k'o ma. Shu maˇ shiˍ kaꞈ yawˇ shiˍ ve. Leh Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aw ca k'oˆ laˇ law k'o kaꞈ, yawˇ htaꞈ hk'a dawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le chaw maˇ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve, มลทิน le maˇ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve maˇ awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ to hk'aw lo suhˍ yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh, hk'e law k'o yaꞈ nyi yawˇ chaw shu kaꞈ shu leˆ laˬ chehˇ ve chi kaꞈ yawˇ awˬ pon chaw pa haˉ lonˉ mehˍ. Shu shiˍ puiˉ law k'o leh po htawˇ shu tcuhˆ htiꞈ shu dawˆ loˍ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma te ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ tuˬ ca te la ve k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aw te ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ haˉ chaw te chehˇ ve kaꞈ tcuhˆ ve laˇ leh haˉ pui baˬ pehˍ k'oˆ leh Yeˍsuˆ paˇ awˬ yuˬ laˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Moˉseˍ ve awˬ liˇ law k'o haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve hk'e, a chi Moˉseˍ ve awˬ liˇ law k'o chi ve kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve, ngaˬ hui maˇ daꞈ kehˬ tuˬ te laˇ ve k'oˆ leh hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ shu suhˉ te a moˆ te tuˬ ve k'o, yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ to yawˇ hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ awˬ to yawˇ loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ awˬ to yawˇ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ, hk'a dehꞈ dehꞈ htaiˇ hkawˇ k'o maˇ ปกติ ve naˉ, maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, maˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ, yawˇ shiˍ yawˇ jawˬ ve pa taw leh awˬ ceuˬ chi ve chi yawˇ yuˬ tiˍ maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yaˇ miˇ ma chi yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ ponˬ gaˇ ve pa taw, yawˇ shiˍ leh yawˇ ponˬ gaˇ ve pa taw leh, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh ca gu ca te ve hpu kaꞈ peuˬ-oˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi law k'o le, yawˇ cawˬ ve hpu shi kaꞈ peuˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a naˍ oˇ ve awˬ maˇ na-e leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ jaˇ la ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ uiˍ la, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ peˬ maˇ pa, aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma loˍ ve, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma le ngaˬ hui maˇ hpehꞈ sheˍ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ jawˬ ve pa taw leh, yaˇ miˇ ma chi ve hk'e le maˇ shiˍ maˇ jawˬ ve pa taw leh, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ k'o ca shiˍ tuˬ yoˬ. Shiˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, yaˇ miˇ ma chi ve yawˇ awˬ to yawˇ maˇ hpehꞈ ve, yawˇ awˬ to yawˇ naˬ chehˇ ve suhˍ yaꞈ chehˇ ve yawˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ hpu cawˬ ve chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ, chaw yaˇ te puiˉ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ laꞈ sheh awˬ hk'aw k'ai leh ca gu ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve pa haˉ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve awˬ vuiˬ chi G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui maˇ laˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ hui chaw yaˇ ga g'a ve chaw yaˇ haꞈ ceh ngaˬ hui g'aꞈ nyi leh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ g'a g'aꞈ va chehˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ga laˇ ve k'oˆ chi ngaˬ hui maˇ g'a. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw yaˇ geh ceh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ hk'e le, yawˇ awˬ to maˇ hpehꞈ ve, maˇ hpehꞈ sha leh naˬ chehˇ ve chi yawˇ shiˍ ve pa taw, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ laꞈ sheh awˬ hk'aw k'ai ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te cawˇ gu cawˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo laˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ geh lo ceh g'aˇ va chehˇ ve, chaw yaˇ k'ai, chaw yaˇ geh k'ai leh awˬ k'oˆ daꞈ leh, chi hk'e ve ne, chi hk'e ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ maˇ la, teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve chaw nga jaˇ k'o, maˇ hpehꞈ ve pa taw leh yawˇ le. Tawˇ pa te law k'o, nawˬ hui maˇ awˬ meuꞈ jaˇ ve naˉ htawˇ, awˬ meuꞈ jaˇ htawˇ, awˬ suh la yoˬ k'oˆ pehˇ leh, awˬ maˇ meuꞈ a paˍ teˇ g'aˇ, awˬ chi hk'e ceh meuꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ maˇ meuꞈ a pa taw teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ meuꞈ a paˍ cawˬ maˇ hpehꞈ-o suh la ve yoˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma mawˬ a kaꞈ g'awˇ caˇ gaˇ-o k'ai ve, cawˇ maˇ cawˇ law kaꞈ tuˉ awˬ ha hk'aw hk'e le laꞈ naw na na te laˇ kaꞈ, saiˉ kawꞈ lonˉ te te le mawˬ le, laꞈ naw kaꞈ vaˇ keu gaˇ ve taˆ taˆ g'uiꞈ caˇ gaˇ naw meuꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ meuꞈ a paˍ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te, ngaˬ meh Hkriꞈ yaˇ te chehˇ meh chi hk'e k'ai law k'o, hk'e k'ai law k'o, chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ ceh ngaˬ hui g'a ca yuˬ daꞈ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o yawˇ maˇ heˆ leh le. Maˇ hpehꞈ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ pa taw yawˇ hk'e leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ la. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, chi ve chaw yaˇ g'aˇ va chehˇ ve yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve hk'e le. Yawˇ awˬ to yawˇ shiˍ la leh yawˇ awˬ to yawˇ jawˬ la ve a pa taw, chaw yaˇ yawˇ g'aˇ va ve yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ yawˇ htaꞈ ga piˇ maˇ g'a. Yawˇ cawˬ ve hpu shi kaꞈ peuˬ-oˬ k'oˆ chehˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh yawˇ ve a naˍ oˇ ve leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ jaˇ la ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui te chehˇ ve, ngaˬ hui nyi chehˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui yaw chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ awˬ hk'aw, chaw yaˇ awˬ kaˬ lo hpehꞈ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui k'oˆ leh awˬ g'aˇ yuˬ awˬ g'aˇ ca chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ caˇ leh yawˇ chi hk'e k'awꞈ te k'ai law k'o leh suh ve yoˬ. Yawˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve a naˍ oˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ jaˇ ve. Yawˇ chi hk'e hpehꞈ la ve a pa taw leh, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn yawˇ g'a kaˇ ve chaw, Yeˍsuˆ ve aˉ poꞈ a ceh g'a htawˇ kaꞈ, yawˇ ve a naˍ chi lehˬ na-e tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve k'oˆ ve maˇ Liꞈ hpu hk'aw. Yeˍsuˆ ve aˉ poꞈ a ceh g'a htawˇ kaꞈ, yawˇ ve a naˍ oˇ ve na-e tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve k'o, yawˇ dawˇ ve a pa taw leh, maˇ gaˬ maˇ hpehˇ chaw kaꞈ chaw liˇ hk'e te beuˆ k'ai leh, shu yawˇ htaꞈ deˇ la ve, shu yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ la ve kaꞈ yawˇ a yiˇ maˇ te leh, chaw kaꞈ chaw liˇ hk'e te beuˆ k'ai leh, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ ve aˉ poꞈ g'a htawˇ htaˇ hk'a gaˬ, yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ yawˇ coˇ caˇ leh te ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Yawˇ coˇ caˇ leh te ve, yawˇ dawˇ ve chaw Yeˍsuˆ ve aˉ poꞈ a ceh g'a htawˇ kaꞈ na-e tuˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve hk'e le, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hpehꞈ chehˇ ve ponˬ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh g'a dawꞈ g'a htawˇ htaˇ hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ paˇ lo yawˇ k'ai k'oˆ ma. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ chaw moˍ lonˉ beuˆ toˇ caꞈ toˇ chehˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui laˇ awˬ hkawˇ hk'aw, beuˆ toˇ caꞈ toˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ paˇ lo ca gaˬ-e g'a tuˬ ve chaw hk'a chehˇ chehˇ haˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ yawˇ awˬ to hk'aw hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ yawˇ jawˬ ve a pa taw leh, Yeˍsuˆ geh maˇ gaˬ maˇ hpehˇ, chaw yaˇ geh lo g'aˇ va ve yawˇ peuˬ-a leh awˬ teuꞈ-a yawˇ htaꞈ te piˇ maˇ g'a ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ geh yawˇ k'ai ve. Yeˍsuˆ geh maˇ gaˬ maˇ hpehˇ yawˇ k'ai ve. Gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ ve aˉ poꞈ htaꞈ g'a htawˇ leh, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ ve a naˍ oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ haꞈ shaˉ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ, nawˬ G'uiˬsha a yonˍ leh yonˍ ve, nawˬ G'uiˬsha yonˍ ve yoˬ laˇ, yonˍ ve, nawˬ bon lawˬ leh bon maˇ lawˬ. Nawˬ G'uiˬsha a yonˍ leh yonˍ ve, nawˬ Liꞈ hpu g'aw leh Liꞈ hpu a g'aw. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ yuˬ leh yonˍ, nawˬ teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ leh a hk'awꞈ piˇ, ngaˬ yehˇ chehˇ ve. Nawˬ G'uiˬsha yonˍ leh ngaˬ G'uiˬsha yonˍ ve, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le te puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ ve nawˬ mawˬ leh a mawˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh a ma pa taw leh yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve hk'e le maˇ heˆ ve a pa taw leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ te puiˉ ve, G'uiˬsha te puiˉ ve k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ te laˇ tuˬ, G'uiˬsha te laˇ tuˬ awˬ pon maˇ mawˬ maˇ hpehˇ, maˇ g'a maˇ hpehˇ, maˇ gaˬ maˇ hpehˇ, cawˇ caˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ g'a dawꞈ g'a htawˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ te k'oˆ ma Hkriꞈ yaˇ chaw. Nawˬ liꞈ hkawˇ k'a g'aꞈ k'a loꞈ-ehˍ, nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ te g'aꞈ te loꞈ-ehˍ, te g'a leh teˇ tcuhˉ te g'a teˇ taw te g'a leh shu teˇ ceuˬ k'oˆ a laˇ k'o, a lo nyi ma maˇ shiˍ-ehˍ, hk'e maˇ ca te gaˇ, te bawˬ jaˇ, ngaˬ hui maˇ heˆ kaꞈ shu te puiˉ a ve shu kaꞈ te piˇ jehˇ ve le, jehˇ k'ai ve. Hk'a gaˬ maˇ k'ai k'oˆ ve Yeˍsuˆ geh, G'uiˬsha geh hk'a gaˬ maˇ k'ai k'oˆ ve. Chi a pa taw leh a yeˇ uiˍ ve choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo yaˇ miˇ ma chi ngaˬ hui g'a mawˬ hk'e, Yeˍsuˆ paˇ maˇ gaˬ maˇ hpehˇ, Yeˍsuˆ maˇ g'a htawˇ maˇ hpehˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a htawˇ htaˇ g'a dawꞈ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ k'ai ve. Chi a pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ hk'e le yoˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ, G'uiˬsha chi ve kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve kaꞈ naꞈ laˇ ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ bon naꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ teˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui maˇ te k'oˆ yehˬ. Ngaˬ hui awˬ to maˇ cawˇ caˇ k'o, yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Maˇ gaˬ maˇ hpehˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn yawˇ g'a kaˇ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ gu laˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ haꞈ shaˉ laˇ g'a tuˬ, yawˇ shiˍ ve yawˇ dawˇ ve a pa taw leh, yawˇ dawˇ a ve hk'e le, yawˇ yonˍ ve hk'e le, maˇ gaˬ maˇ hpehˇ, shu kaꞈ shu liˇ buiˆ k'ai leh Yeˍsuˆ htaꞈ g'a dawꞈ g'a htawˇ htaˇ hk'a gaˬ te. Chi a pa taw leh Yeˍsuˆ htaꞈ g'a dawꞈ g'a htawˇ ve teˇ htaˇ, aˉ poꞈ htaꞈ g'a dawꞈ g'a htawˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ haˍ chehˇ ve, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ poˬ k'aꞈ tiꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ piˇ ve yaˇ miˇ chi g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui ma ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ mawˬ maˇ hpehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ poˬ k'aꞈ tiꞈ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ biˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ maˇ g'a maˇ hpehˇ hkui tcuhˉ tehˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui lawˬ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ beuˆ loꞈ e ve law k'o, yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ngaˬ dawꞈ ve a shu le tehꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve teˇ htaˇ, awˬ shehˍ ma chiˇ chiˇ veˆ veˆ te laˬ ve k'o le. Po htawˇ ngaˬ hui kaꞈ chiˇ chiˇ veˆ veˆ k'ai tuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ to htawˇ G'uiˬsha meh chi hk'e ceh ceh kaꞈ te laˇ g'a ve laˇ, G'uiˬsha meh chi hk'e ceh ceh kaꞈ te laˇ g'a ve laˇ, G'uiˬsha meh chi hk'e ceh ceh kaꞈ piˇ laˇ g'a ve leh k'oˆ leh ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e k'ai tuˬ yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ chi awˬ maˇ k'ai k'o yehˬ. Teˇ hk'awꞈ Hkriꞈ yaˇ te laˬ kaꞈ hk'e ceh, nyiˇ hk'awꞈ Hkriꞈ yaˇ te laˬ kaꞈ hk'e ceh, shehˆ hk'awꞈ Hkriꞈ yaˇ te laˬ kaꞈ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ a ma pa taw leh le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ gaˬ ve a pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dawꞈ ngaˬ hui maˇ g'a dawꞈ ve a pa taw, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve haꞈ shaˉ ve g'a piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ yonˍ leh yawˇ dawˇ ve hk'e, maˇ g'a maˇ hpehˇ gaˬ-e htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-a. Bon lawˬ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. Awˬ lawn k'o, bon lawˬ ve chi hk'e leh G'uiˬsha nawˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te lawˬ le k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ htaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ geh, chaw teˇ g'aˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ ca guiˇ la ve k'o, hk'e te leh awˬ chawˇ awˬ paˆ ca guiˇ la ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e te ve le. Mvuhˇ hpeuꞈ ve naˉ taˇ hkuiˇ, taˇ hkuiˇ gaˬ ve taˇ hkuiˇ hpehꞈ ve pa taw ca guiˇ la ve awˬ chawˇ ve chaw awˬ maˇ g'a caˇ sheˍ ve law. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ aˉ hk'aw caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'e te, oˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ ca guiˇ la ve yehˬ shehˍ ma oˇ ve awˬ paˇ ve teˇ yehˬ geh ca lawˬ ve k'o, awˬ paˇ ve teˇ yehˬ geh ca lawˬ ve yehˬ miˉ htawˆ ve, yehˬ hk'aw chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ, ngaˬ zuhꞈ ngaˬ paˇ ngaˬ yaˇ ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ kaꞈ zuhꞈ peuˬ taˇ shuˍ shaꞈ laˇ, ngaˬ yaˇ nawˇ la la k'oˆ ve. Hk'e te yaˇ miˇ ma oˇ ve yehˬ htawˆ ma oˇ ve yehˬ htawˆ paˍ oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ, yuˬ laˇ zuhꞈ law laˇ, hk'e k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ k'oˆ leh k'o, Yeˍsuˆ hk'e maˇ k'oˆ k'o, Ngaˬ yaˇ shuˍ shaꞈ la, ngaˬ yaˇ nawˇ la k'oˆ kaꞈ, oˇ maˇ piˇ ceh oˇ ve chi g'aˇ hteꞈ htawˇ ve k'o, yehˬ miˉ a te a la hkaoˍmonˇ ciˉ piˇ a la, ngaˬ caˇ tuˬ ciˉ piˇ a la, awˬ lawn k'o ngaˬ chaw laˬ ve pa taw caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh k'o, awˬ leh meuˇ chi ve chi awˬ taˇ htawˆ k'oˆ ve kaꞈ maˇ na leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ htawˆ ve pa taw, yawˇ tu leh maˇ ca piˇ law k'o maˇ hpehꞈ taˍ ve a, yawˇ shiˍ ve pa taw, chaw oˇ ve hpaˇ kaꞈ tu leh hkaoˍmonˇ ca piˇ ve leh, oˇ yehˬ miˉ htawˆ paˍ oˇ ve hkaoˍmonˇ g'a k'awꞈ e ve k'o, leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ le. Suhˉ jehˬ paˍ G'uiˬsha kaꞈ maˇ kawˆ leh chaw yaˇ kaꞈ maˇ kawˆ ve suhˉ jehˬ paˍ teˇ g'aˇ, mehˇchawˇma ve suhˉ jehˬ ve a moˆ ve a gaˬ teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Mehˇchawˇma oˇ ve teˇ hkui teˇ hkui ca lawˬ hkawehˇ ve k'o, suhˉ jehˬ paˍ ngaˬ ve suhˉ chi hteˇ ve cawˇ ve hk'aw ciˉ jehˬ laˇ-oˆ k'oˆ leh ca lawˬ hkawehˇ ve, chaw chi ve hpawˇ G'uiˬsha kaꞈ maˇ kawˆ, chaw yaˇ kaꞈ maˇ kawˆ ve kaꞈ, mehˇchawˇma chi teˇ hkui teˇ hkui ca shuˍ shaꞈ e ca lawˬ hkawehˇ piˇ pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. A, ngaˬ G'uiˬsha kaꞈ maˇ kawˆ, chaw kaꞈ maˇ kawˆ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi mehˇchawˇma chi yawˇ ve suhˉ chi yawˇ ve a moˆ chi ngaˬ hteˇ maˇ te piˇ law k'o, teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ teˇ ca shuˍ shaꞈ la law k'o, a lo ngaˬ chehˇ maˇ peuˬ, ngaˬ chehˇ maˇ sha, chi a pa taw leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw suhˉ jehˬ piˇ a k'oˆ leh, mehˇchawˇma oˇ ve hteˇ ve cawˇ ve hk'aw suhˉ jehˬ piˇ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha peˍ pa tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha gu laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve ngaˬ hui g'a gaˇ law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ piˇ laˇ maˇ hpehˇ hkui tcuhˉ taˍ leh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ cawˇ ve k'o, hkaoˍmonˇ ca ve hk'e le, mehˇchawˇma suhˉ jehˬ paˍ geh k'ai ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e ngaˬ hui k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve leh, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve suhˍ yaꞈ ve chi ve maˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'a htawˇ maˇ hpehˇ yawˇ hkanˍ k'ai ve k'o, chi ve chi ngaˬ hui hkui tcuhˉ taˍ leh G'uiˬsha paˇ lo bon lawˬ leh g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ e ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve pa haˉ, ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve pa haˉ chi ngaˬ hui ponˬ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ e cawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ yawˇ gu na e ve htaꞈ g'a ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo maˇ gaˬ maˇ hpehˇ gaˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a dawꞈ g'a htawˇ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo peˬ la pa la tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ, co hpawˇ ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ la tuˬ, co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ hpehˇ, maˇ g'a dawꞈ maˇ hpehˇ, maˇ g'a htawˇ maˇ hpehˇ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh k'ai cawˇ ve, ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te cawˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ ca ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'aꞈ ca ve, shu hk'e le yehˬ teˇ yehˬ heuˆ gaˇ dawˇ leh yehˬ hkanˍ ca, yehˬ jeˬ chiˇ vaˇ chiˇ leh hpu ca leh yehˬ vuiˬ g'a ve yoˬ. Shu hk'e le kaˇ g'aꞈ gaˇ dawˇ leh peuˬ a maˇ g'a maˇ hpehˇ jeˬ chaˇ vaˇ chaˇ kaꞈ te leh awˬ hk'e le kaˇ g'aꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui ve co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve chi htaꞈ, teˇ hk'ehꞈ uiˍ la tuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh cawˇ caˇ-oˬ le? Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh te-oˬ le? Yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ hk'ehꞈ yawˇ maˇ hpehꞈ leh yawˇ naˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ jawˬ ha laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve haꞈ shaˉ g'a laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo maˇ gaˬ maˇ hpehˇ k'ai ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ, Hkriꞈ yaˇ te kuiˬ te cawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ uiˍ la sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui jawˬ leh ngaˬ hui shiˍ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la cawˇ ve. Oˇ hk'e te ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˇ laˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ loꞈ la leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ tawˆ la leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a dawꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ laˇ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ k'oˆ laˇ ve chaw ngaˬ hui te maˇ g'a. G'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi co awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ k'oˆ laˇ k'o, po htoˇ suh k'oˆ ve hk'e le k'ai ve mehˍ le k'oˆ ve dawˇ haˍ. A ma pa taw le le, k'oˆ kuiˬ ca maˇ g'a, hkanˍ kuiˬ ca maˇ mawˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ a yawˇ maˇ mawˬ daꞈ maˇ hpfuhˇ jaw ve pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ ve suhˍ yaꞈ ve chi htaꞈ haꞈ shaˉ ve htaꞈ g'a piˇ ve, g'a ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, teˇ maˬ yawˇ awˬ to yawˇ jawˬ la leh shiˍ la ve, yawˇ awˬ to yawˇ jawˬ la leh shiˍ la ve pa taw leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ va maˇ g'a, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ heˆ k'o tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, yonˍ ve awˬ hk'aw lo tu-e leh Yeˍsuˆ geh lo maˇ gaˬ maˇ hpehˇ hkanˍ k'ai leh gaˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve hpehꞈ la gaˬ la g'a ve yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve maˇ hpehꞈ sheˍ ve jawˬ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ chehˇ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ leh g'a gaˇ ve, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ lawˬ, teˇ pawˆ pawˆ-e ca lawˬ-a k'o le, maˇ heˆ kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ maˇ te lawˬ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo maˇ gaˬ maˇ hpehˇ ngaˬ hui hkui tcuhˉ tehˬ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui g'a tuˬ, yaˇ miˇ chi ve kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ maˇ hpehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ, yonˍ ve a pa taw leh nawˬ na-e la peuˬ. Ngaˬ hui yonˍ-a k'oˆ law k'o tu la leh teꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui yonˍ-a k'oˆ law k'o ngaˬ hui yonˍ ve hk'e le teꞈ. Ngaˬ hui yonˍ-a k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ te ve law k'o ngaˬ hui yonˍ-a ve oˇ ve suh-a ve k'oˆ ve Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'e le. Chi a pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha peˬ laˇ pa laˇ gu laˇ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui jawˬ la ngaˬ hui shiˍ la law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ-a, ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ yaw chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui te. Oˇ hk'e te ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo peˬ laˇ pa laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ gaˇ ve, ga laˇ gaˇ ponˬ laˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ htaꞈ yonˍ ve, nawˬ htaꞈ ca ve k'oˆ htawˇ ngaˬ hui awˬ to maˇ cawˇ caˇ. Nawˬ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ htawˇ nawˬ paˇ lo ngaˬ hui maˇ jiˇ loꞈ la. Chi htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ leh piˇ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui vuiˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ paˇ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la leh, nawˬ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw la g'a htaˇ hk'a gaˬ te g'a tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ yonˍ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve hk'aˇ suh nawˬ awˬ bon 30 pun 60 pun 100 pun naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'e G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.